mejuah-juah i bas gelar Tuhan. I bas minggu enda tentuna ibereken Tuhan denga gegeh man banta kerina, termasuk kesempaten lako banci kita ikut ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Sope ipeseh kami renungen enda, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur i bas lias ras keleng atendu, Tuhan. Sampati kal kami, Bapa, nuriken ras ngangkai katandu e, gelah banci enda jadi sada perbahanen si iwujudken kami i bas kinata kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Kristus endam pengarapen kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda, mari sioge erpalasken kitab Masmur 104, enda iogeken kami ayat 5 seh ku bas ayat 15. Bagenda katana, "I babo palas si nteguh ipajekkenndu doni enda, e maka asa ndigan pe labo geling. Kenca bage icabinindu alu lawit lau nengneng namburi ancuk-ancuk deleng. Tupung isergangndu kiam lau e, megi perentahndu lawes ia minter. I bas deleng-deleng nari maler kuse me lau e, ku bas ingan si isikapkenndu ibernah. Itetapkenndu baleng si la banci ibentasina, maka ola nai itamburina doni enda. Isemburkenndu sumbul lau i bas baluren-baluren nari, i bas deleng uruk-uruk nari maleren lau anak, lako mere minem kerina rubia-rubia i mbalmbal, gelah ola nai muas kelde-kelde kerangen. Ndeher i bas lau anak e nari ibahan perik-perik asarna. Rende-rende ia i datas dahan-dahan. I datas langit nari iusekenndu udan ku deleng-deleng, dingen dem doni enda alu pasu-pasundu. Ipeturahndu dukut-dukut guna rubia-rubia, kerina erbage sinuan-sinuan man manusia, gelah banci ia nuan-nuan. Dingen ibahanndu anggur si iperiahken atena. Minak saitun si erbahanca meriah akapna, pangan guna mereken gegeh man bana." Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre enda. Janah tema si ipeseh man banta i bas minggu enda, emkapen doni ingan tading kerina tinepana. Salam mejuah-juah Mamre, salam sehat. I bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre enda, enda nuduhken ras mengingatkan kita kerina, uga si enggo terjadi i bas doni enda, dari yang tidak ada menjadi ada, ras kerina si lit i bas sekelewetta ras si lit i bas doni enda, enda kerina bekas Dibata njadiken ras iberekenNa man guna tinepana. Jadi i bas paksa enda tentuna arah kitab Masmur enda, piga-piga hal ibabai kita, lako banci siidah uga si iungkapken pemasmur enda, bahwa segala yang terjadi di dunia ini, enda sebagian besar, bahkan seluruhnya, peran Dibata je cukup mbelin, lako banci i bas keberlangsungen si enggo ijadikenNa e pe, enda teridah Dibata si berperan aktif, janah Ia me si berperan utama i bas njadiken si nasa e kerina. Tole terdauhen si idah i jenda, tentuna ibabai arah kitab Masmur enda, keterlibaten Dibata i bas njadiken si lit i bas doni enda. Enda me perlu sipahami ras banci siergaken Dibata e arah kai si ijadikenNa. Guna si e tentuna i bas bahan PA enda, lit telu bagian besar si ibabai kami kita lako banci enda jadi perenungen man banta i bas kita ngikuti PA Mamre enda. Si pertama lebe topik pembahasen si ipeseh kami, emkapen Dibata sebagai pencipta ras pemelihara, e bagian pertama. Jadi adi siidah i bas bagian pertama enda, dua bidang ia je teridah, Sada sebagai pencipta, sada sebagai pemelihara. Sebagai pencipta, Dibata e si idah ntah pe ituriken pemasmur i jenda. Uga i bas njadiken langit, embun, angin, kilap, bagi si ituriken i bas ayat 1 seh ku bas ayat 4, enda kerina ijadiken Dibata, janah kai si ijadikenNa enda teridah bahwa Dia adalah perancang agung, perancang Allah yang Maha Kuasa, njadiken kerinana i bas ingan si tetap dan sempurna adanya. E maka siidah i bas ayat 5 seh ku bas ayat 10. Kai si ijadiken Dibata e, enda bagi kai si ituriken i bas kitab Kejadian, ketika Dia menjadikan segala-galanya di dalam dunia ciptaan-Nya ini, selalu diakhiri dengan kata mehuli kerinana. Jadi i bas si enggo mehuli e, lit ka i je si erbahanca kai si ijadiken Dibata ndai lanai mehuli. Kitab Kejadin 3 teridah i je iberitaken, em kapen erkiteken ketidakpatuhan manusia. Akibat pelanggaran, akibat tidak menjalankan apa yang Tuhan kehendaki, ntah pe banci ikataken i je akibat dosa manusia. Dia jauh hidup dari kasih Allah, ia nggeluh erbana-bana, egois, dan mementingkan diri sendiri. E teridah i bas cedana tinepa Dibata e. Tapi sebagai Allah yang menciptakan, uga Ia njadiken si enggo lit e. Uga lawit neng-neng namburi ancuk-ancuk deleng, mata air i bas baluren-baluren. Kerina si itepa Dibata e tuhu-tuhu mehuli, ratur, sempurna, ras ijadiken i bas posisi si tepat guna. Endam awal yang dimunculkan oleh pemazmur i bas perikopta enda sebagai pencipta. Adi sinen ka ia fungsina sebagai pemelihara, enda ituriken i bas ayat 11 seh ku bas ayat 15. I bas Ia njadiken kerina si nasa lit i bas doni enda, Tuhan selalu memiliki tujuan yang tepat. Ras si enggo ijadikenNa e, lit je tanggung jawab i bas pemeliharaan si ibereken Dibata. Ayat 11 seh ku bas ayat 15, teridah cara Tuhan memelihara apa yang Dia jadiken. Kai si ijadikenNa, emkapen rubia-rubia, kelde-kelde kerangen, perik-perik, enda kerina iberekenNa pemeliharaan, ipesusurNa udan, doni enda dem alu pasu-pasuna, dukut enda teridah iberekenNa tumbuh subur guna rubia-rubia. Bahkan la terjeng e ngenca, sinuan-sinuan si erbage-bage, enda kerinana iperuntukken man manusia, gelah tercukupi kai si ibutuhken kerina si enggo ijadikenNa e. Bahkan pemazmur mengangkatken uga perturah anggur, saitun si menjadi kinihagan i bas kegeluhen kalak Jahudi. Kalak Israel menganggap ini adalah satu anugerah terbesar si ibereken Tuhan, si erbahanca meriah ukurna. Ras pe si terakhir i bas ayat 15 ikatakenna i jenda, pangan si ibereken Dibata arah kai si ijadikenNa i bas doni enda, e me guna mereken gegeh man kerina tinepa si enggo ijadikenNa e. Teridah bahwa Allah itu Allah yang mencipta dan memelihara. E maka bagin si peduaken si menjadi renungen i bas PA Mamre enda e me kap tanggung jawab nandangi tinepa Dibata e. Adi enggo ibereken Dibata man banta kerina fasilitas hidup dan segala kebutuhen tinepa e enggo ialoken tinepana, tentu tinepana e memiliki tanggung jawab. Terlebih-lebih e man manusia, si memiliki hal yang khusus, si spesial i bas kerina tinepa Dibata, si iberekenNa mandat man manusia e, yang memiliki akal dan pikiran, yang hidup beradab ras si debanna. I jenda ibereken me tanggung jawab e, enda secara umum enggo sieteh emkapen menjaga keutuhen tinepa Dibata e, dengan menjaga keberlangsungen kerina si ijadiken Dibata e, gelah banci terjaga keberlangsungen kegeluhenna. Sebab kai? Sebab doni inganta tading bagi kata tema ndai, ini bukan hanya untuk manusia saja, tapi rumah man kerina tinepa Dibata e. Adi ikataken rumah, perlu perawatan, perlu enda ijaga, perlu ilestariken, gelah ingan tading e nyaman untuk tempat tinggal, mbereken kesehaten, mbereken kesejahteraan, teridah i bas kita ngiani rumah ingan tading doni enda. Ermulia gelar Dibata. Tanggung jawab e harus sicidahken, gelah kerina tinepa Dibata si tading i bas doni enda nyaman oleh tanggung jawab si banci sicidahken kita sebagai manusia khususna. Kai tujunna enda silakoken? Gelah kerina si enggo ijadiken Dibata maba kiniulin man banta janah terpuji gelar Dibata. E maka bagin si peteluken, e me kap manusia nehken pujin man Dibata sebagai bentuk respon terhadap tempat tinggal inganta tading doni enda si enggo iberekenNa ras iendeskenNa man banta. Janah kai si lit i je kerina sudah lengkap Dia berikan kepada hidup kita. Kai responta? Respon si harus sisehken emkapen. Selain kita ngataken bujur man Tuhan, kita memuji nama Tuhan dengan cara apa? Tentuna alu mpehaga Dibata i bas kerina kegeluhenta. Uga kin mpehaga Dibata e? Kita tetap ncidahken i bas kinata kegeluhenta, i bas lingkungenta, i bas doni enda, kita menghargai Sang Pencipta dunia ini. Bage ka pe i bas kita mengikuti PA Mamre minggu enda, enda menyangkut ku bas hari ulang tahun KKR. Anak-anak KKR-ta enda harus diberikan, ditanamkan, gelah menjadi darah daging man bana. Uga ia engkelengi Dibata e, sebagai bentuk engkelengi Dibata e emkapen dia menghargai doni enda. Dari perilaku mereka, dari sikap hidup mereka, enda sada aksi si banci sibereken sebagai pendampingen, sebagai mbabai ia, sebagai anak-anak si meherga i adep-adepen Tuhan, bage pe i tengah-tengah gerejanta, bage pe i bas kegeluhenta, si bekali mereka menghargai karya Tuhan i bas geluhna. E maka si menjadi bahan diskusinta i bas minggu enda, lit dua iogeken kami. Si menjadi diskusi enda si pemena. Turiken uga Dibata tetap njaga dingen engkawali tinepaNa. Jadi adi sinen i bas inti daripada pemberitaan PA Mamre enda, teridah i jenda iberitaken bahwa kerina si itepa Dibata e enggo lit gunana dan tujuan yang jelas Dia berikan kepada kita. Jadi uga Ia engkawali tinepaNa e, e me kapen dengan memberi tugas sebagai rekan sekerja Allah, kam ras aku, si jaga kerina tinepa Dibata, gelah tugas si ibereken Dibata man manusia e banci sidalinken. Bagem cara Dibata engkawali tinepaNa enda, sebab enggo ipercayaken Dibata kal man banta kerina sebagai tinepa Dibata yang terkhusus di mata Tuhan, kita engkawali kerina tinepa Dibata. E maka si peduaken, turikenlah kai-kai saja masalah si ncedai doni enda, janah kai-kai saja si banci ilakoken guna menanggulangisa. Penungkunen si nomor 2 enda situhuna penungkunen klasik, apalagi enda kita kreatif merawat lingkungan, lalap ncedai doni, kai penanggulangenna enda lalap si man cakapenkenta. Tapi ate kami i bas penungkunen si nomor 2 enda, kita akan melihat kembali bagaimana dunia yang sudah rusak. Doni si enggo ceda enda bagi kata kami ndai adi sinen i bas kitab Kejadin pasal 3, ini tidak terlepas daripada hati manusia itu sendiri. Sebab kita me makhluk si termulia kel i adep-adepen Tuhan. Tapi kita enggo hilang kemuliaan Allah i bas kita. La gia kataken kami bene kal, tapi enggo ceda gambar Dibata e i bas kinata kegeluhen manusia. Seh maka lingkungan e melala ceda, bahkan lanai terpelihara. Sebab tugas awal kehadiran manusia adalah menjaga keberlangsungan kerina tinepa, termasuk doni enda. Berarti tugas e lanai sidalinken. Mungkin itulah salah satu dampar si erbahanca doni enda ceda. Janah kai si banci silakoken guna menanggulangisa? Guna melayakken doni enda sebagai ingan tading man kerina tinepa Dibata. Marilah kita sebagai manusia, tindakan apa yang harus kita lakukan? Tempatkan posisi kita kembali dalam tanggung jawab menjaga ras pe melestariken doni inganta tading enda. Menempatkan kembali dirita enda, gelah banci arah kita kerina tinepa Dibata, ras pe i bas kita mewariskan pemahaman yang benar man anak-anakta, terkhusus man KAKR e, jadi sada penjemba man banta, gelah keleng kel atena doni inganta tading enda, termasuk tinepa Dibata si debanna. Ini adalah tugas. Adi tugas enda la silakoken, berarti pelanggaran akan terus-menerus terjadi. Pelanggaran e seh asa bancina. Melalui kehadiran Mamre semakin terminimalis masalah pelanggaran si terjadi i bas kegeluhenta. Ula nari siwarisken pelanggaran man anak-anakta, terlebih KAKR-ta. Tapi ajar mereka, bawa mereka, mereka mencintai doni sebagai wujud manifestasi keleng ate Dibata man banta kerina. Enda me kata Dibata si ipeseh kami sebagai PA Mamre minggu enda. Selamat mengikuti PA Mamre man banta kerina. Tuhan si masu-masu. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ka kami banci ndungi renungen enda. Pasu-pasu renungen enda, gelah erguna i bas kami makekenca i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.